Ekdom miso laplo. Once more, once more. Ekdom miso laplo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Gari bonai damji pu Hojai an. Nang tha de vita jo la kam kheno vek lahai helo ho jo. Labang la nangkokpo. Anparke kaprek kaprek hinglang, gari ta van nang sisi vet. Anparke jo, silencer ta hingno dak lo. Accident pen chamsi pen nang ta. Chamsi dak lo lasi non kedampo nang tha dak vet. Non bang asap tovar mechelo, anke non bang ke ako neli video record pon thulo. Ako pen ke asap tovar me-o-e. Amatsi record ponpedetlo, non bang ke tovar mechelo, amatsi record ponlo. Aphu kek phak lo asap lapu nathu right side nathu damchotlo. Pini bang ke ko-ansi kebonai unji ne, kebonai un-e ne lasi bonai dampo. Ansita labang ke la ravek nangkokpo jo. Non neli Hojai dambomlo, pu Sarsonat pensi vangpet ho. Lamang ke hapu bang ke, lamang hapu bang ke tovar kebonai, non lom la four lane si tovar bonai lo, mat aduk dopik. Anke non lapu pen hadak Satgaon lepo, Satgaon pen lote ako son thakthak lo, lason tovar lo four lane si bonai bomlo, aduk dopikji. Ta sodak ba dam jo kidet po. Hapu nathu isi tovar do hapu bang he. Asap o kek chet ason amatsi neli ta dam lo. Chingkoi alam anke aduk ke kek long anke neli bang ke keve ke la non ansi do 40 speed. High along si do. Ansitame turning along lo halatum bang ke ahorn nangpipe. Menmen si nangtet to don ke neli ta menmen ke khan-edetlo hapu don super switch off. Anke aphi atum bang ke hadam phelo aphi tang chelang kangki. Anke aphi ta mobile bang lo hatum aphansi help chehangdunlo. Anke hatum si nangrapdunlo hala bang kli kedo pen. Gari ke dong nang si chevardunlo. Anke neli ne veta chingthur ne. Avet te do-e sita si komhek sita ardi klui anke arleng long penak mati amatsi ingthur un-edetlo lasi guys. Kadokave ta me nanglang tha. Pini neli bonai dampo jo. Guys, non ke jo Satgaon nanglenglo. Four lane si tovar bonai lok non. Bilang aduk dopik nang lom sote. Lake Tumpreng reserve lo anke Hojai district lo. Hojai district lo, Nagaon district lo, anke Nagaon cheparlodet pu dapo. Kalau bang ne sitame anke Karbi Anglong district kali lo. Ne Karbi alongle kali lo. Apa nang ke? Hello, mang e tovar ya, sap me en, an inut ade. Alam sap pen tovar hingno pikli po. Hai lam ta tovar bonai lok lo. Arni ke so mek na charon e ho. Mek biri lo. Ya tovar ta jo, ekdom miso laplo. Once more, once more. Ya tovar ta jo, ekdom miso laplo. Gorom pik. Itum Karbi Anglong athu ke asapso thengpi thengphrang dolang, abin do me-o lang. Anke jo lapu ke thengpi thengphrang ta avelo, anke thengpi thengphrang do ta dodam thekthedet po non ke jo komatsi kaphang. Oh. Ui, ui, ui. Ye kya hua? Ye choi tani se gari ke. Guys, finally Hojai nangleng chelo jo. Nang ke Hero showroom an paleng nangpo. Lasi nang tha dak beta. Ya, Hojai railway station yo. Hojai railway station. Railway station ada ke, labang ke Hojai flyover lo. Oh, yo, leng ala. Tumpreng ano jo, tumpreng pen non vangpo, kedampo. Tumpreng pen non kedamlo. Lasi guys, koson ma, mane pini video abang ke son ma nangli ning ke-oi. Ajat ma nangthenlong mate nangli ning karong ma mate neliphan tong nangjinso memelo ma mate koson ma comment along nangpidun tha lapen channel la kimi lang nanglitum nonsi kelang cheng lang lasi kadokave ta nang subscribe dun tha neliphan.